Tiqnan Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer lawq-anr ur-ir-awr, dzawq aqduimaf lan khoer paw baq-anr tsaev-ir kar-eu laer cawq-awr tsaev-ir-euq mae. Aqyawfmaf tsaev-ir luf ngae, Yeqsur yufkhav-euq mae. Sanqpaq-or! Sanqpaq-or! Yeqsur-or! Ngamaf luf-ir saer-ir shawq-ir mir-a. Ircuf irluf nae ngamaf-anr tanqpuq saef-ir mir-a. Cawba naeqlaf-awq. Aqduimaf ghaqpar ghaq gar puq saef nga. Nawmaf-euq nuijan aqgar-ir jir laq? Khoernar, aqyawfmaf Gaqliqlaer mirkhanq naeq-aer khoerbaq mabaq-aer jav-eu Gaqlaqdar mirkhanq-anr irkeuv-euq mae.